Mbuo ndau wuov hiuv duqv Christmas naaiv nyei eix leiz fai? Ninh meaning hnyouv Christmas naaiv. Mbuo buatc ndau wuov maaih ziex dauh ninh mbuo mv hiuv oc, ninh mbuo buatc ei doic zoux hnangv, buatc Christmas naaiv mienh zorng ndau ndiangx nzueic la'haaix zorng nzueic hnangv. Hiuv duqv zien eix leiz hnangv nor. Zien Christmas nyei eix leiz se ndau wuov Tin-Hungh bun hnamv mbuo oc. Tin-Hungh bun hnamv mbuo baamh mienh. Ninh longc Yesu benx zingh nyeic. Tin-Hungh longc Yesu benx zingh nyeic bun mbuo baamh mienh oc. Yiem Yo^han 3 zaang 16 yiemc wuov, Tin-Hungh zorqv Yesu benx zingh nyeic daaih bun mbuo baamh mienh oc, tengx mbuo baamh mienh. Ninh yaac benx baamh mienh cuotv seix, cuotv seix yiem naaiv baamh gen daaih tengx mbuo baamh mienh oc, bun mbuo mv zuqc dingc zuiz nyei. Zinh ndaangc loz-hnoi ziangh hoc yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem naaiv Meiv-Gaa Bung naaiv, United States naaiv, zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic, norm-norm dorngx oc, norm-norm dorngx ndau wuov public school fai ndau wuov public places, ndau wuov domh zuangx horqc dorngh fai domh zuangx dorngx, ninh mbuo zungv njaaux taux ndau wuov Yesu nyei jauv-louc oc, njaaux taux Ziouv Yesu cuotv seix hnangv haaix nor, zoux hnyungv cuotv seix, zoux hnyungv njiec naaiv baamh gen oc. Mv baac ih zanc mbuo buatc ninh mbuo cou jienv mingh, ninh mbuo zungv oix zorqv deix jauv cuotv oc. Gengh ndau wuov hungh jaa ninh mbuo yaac gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo zorqv deix jauv cuotv. Ninh mbuo zungv gorngv oix tiuv naaiv Christmas tree benx holiday tree oc. Mbuo hnangv naaic gorngv oc. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo heuc cuotv Merry Christmas fai Happy Christmas oc. Mbuo dorh deix i joux waac naaiv, naaiv se benx cing-nzengc hnoi oc. Ziouv Yesu cuotv seix naaiv benx cing-nzengc hnoi. Mv baac ih zanc ninh mbuo tiuv jienv mingh. Hnangv naaic mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun hungh jaa mbuo gamh nziex Tin-Hungh, bun hungh jaa gamh nziex Tin-Hungh mv dungx hnangv naaic tiuv goiv yienc oc. Se gorngv ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei eix zoux jienv mingh nor, ninh mbuo mbuo naaiv deic-bung haih waaic nyei, mv muangx Tin-Hungh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mangc taux Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai 2 zaang oc, gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, gorngv taux Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, weic haaix diuc ninh njiec naaiv baamh gen oc. Matv^taai, Matthew chapter 2, verse 1 to 12. Matv^taai 2 zaang 1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou yiem 1401, 1401 nyei page. Matv^taai 2 zaang 1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou hnangv jaax 1401 mv baac lorqc. 1 yiemc mingh taux 12 yiemc oc. Hnangv nor mbuo lorz buatc nor mbuo daux gaux ndaangc oc, tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo. O lungh zaangc Diex Ziouv, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv beu jienv mbuo. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei baengh orn goux jienv yie mbuo norm-norm ziangh hoc norm-norm hnoi. Ziouv aac, Ziouv njiec naaiv baamh gen cuotv seix. Ziouv aac, weic korv-lienh haic yie mbuo zuiz-mienh, meih cingx daaih njiec naaiv daaih benx baamh mienh cuotv seix yiem naaiv daaih tengx yie mbuo. Ziouv aac, aengx zuqc baamh mienh hoic meih, mborqv meih, zoux doqc hoic meih, mv baac meih zungv mv jaav win nzuonx bun ninh mbuo. Ziouv aac, weic zuqc Ziouv meih hnamv haic yie mbuo, meih korv-lienh haic yie mbuo. Ziouv Yesu meih ganh benx zingh nyeic daaih tengx, hlo haic nyei zingh nyeic daaih div yie mbuo maanc mienh, bun yie mbuo mv zuqc mingh deic nyuoqc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv gengh hlo haic nyei en, hlo haic nyei zingh nyeic, Ziouv aac. Hnangv naaiv yie mbuo norm-norm ziangh hoc bun yie mbuo haih taaih meih, ceng meih hnangv. Yie mbuo gengh maiv haaix nyungc haih win nzuonx bun meih. Yie mbuo maaih yietc diuc haih ceng meih, haih taaih meih hnangv, haih bun yie mbuo hnyouv longc nzengc, mbuo hnyouv haih fu-sux meih nyei oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Hnangv naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie oc, bun yie ih hnoi gorngv nyei Ging-Sou haih gorngv duqv horpc ei Ziouv eix gorngv daaih bun jiu-baang doic bieqc hnyouv oc. Ziouv aac, meih benx fin-saeng hnangv naaiv. Yie mbuo koi ziangh hoc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo mangc buatc ih hnoi nyei hoc dauh se gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix zipv oc. 1 yiemc naaiv, Matv^taai 2 zaang 1 yiemc mingh taux 12 yiemc naaiv. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv oc, Mbetc^le^hem Mungv. Mbetc^le^hem Mungv naaiv se maiv hlo. Mbuo buatc ninh mbuo gorngv mv hlo oc, ninh gorngv mv hlo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mba'hnoi cuotv wuov bung oc. Maaih 5 mai nyei dorngx cuotv mingh, leih mv nangc go 5 mai nyei dorngx oc. I^saa^laa^en Deic-Bung bun nqoi, ninh mbuo bun nqoi benx biei gouv, janx waac gorngv districts wuov, biei gouv oc, biei norm gorqv, biei norm dorngx, four districts, biei norm dorngx oc. Maaih yiem Yu^ndie Saengv se mba'hnoi cuotv wuov bung, Saa^maa^lie, yaac yiem mbu'ndongx maaih Gaa^li^li, mba'hnoi ndortv wuov bung, north wuov. Ye^lu^saa^lem Zingh se benx Yu^ndie Saengv hungh jaa nyei dorngx oc, Helotv nyei weic, Helotv nyei dorngx wuov. Zoux haaix nyungc Yosepv caux Maa^li^yaa zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv, yiem wuov, zuqc yiem wuov yungz Yesu, mbuo hnamv daaih. Yaac mv yiem ninh mbuo ganh nyei buonv-mungv Naa^saa^letv wuov, yiem wuov yungz. Maaih da'yietv nyungc se mbuo buatc taux se Tin-Hungh ganh nyei mouz deic oc. Tin-Hungh ganh nyei mouz deic bun ninh mbuo mingh wuov. Da'nyeic nyungc se weic zuqc Yosepv caux Maa^li^yaa ninh mbuo oix zuqc mingh wuov faaux mienh houz oc. Faaux mienh houz yiem Ye^lu^saa^lem Zingh wuov. Ye^lu^saa^lem Zingh se benx Ndaawitv Hungh nyei dorngx oc, zinh ndaangc wuov, Ndaawitv Hungh nyei mungv. Mbuo buatc yiem Loz-Ngaengc Buv yaac gorngv jienv Njoux Ziouv daaih cuotv seix se yiem Ndaawitv Hungh nyei mungv oc, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Ging-Sou gorngv maaih guaix gorqv fin-saeng fai samx hleix mienh zinh jienv mingh lorz, mingh lorz Yesu baaix. Mv baac Ging-Sou ninh mv gorngv muonc ndongc haaix. Gorngv muonc ndongc haaix gorngv nduov wuov, naaiv deix samx hleix mienh fai guaix gorqv fin-saeng naaiv ninh mbuo zien maaih mbu'ziex dauh. Ninh mbuo kungx gorngv taux wuov deix buo dauh bieiv oc. Janx waac gorngv three kings wuov, buo dauh samx hleix mienh naaiv. Mv baac maaih camv nyei, buatc maaih camv nyei ninh mbuo nyei bou fai ninh mbuo tengx ninh mbuo deix camv nyei, ninh mbuo gorngv taux deix oc. Kungx gorngv taux deix buo dauh bieiv hnangv. Ninh mbuo se yiem go haic nyei daaih. Ninh mbuo dorh jienv jiem, ndie-ndaang caux ndiangx-zung oc, buo nyungc ga'naaiv daaih bun Ziouv Yesu oc. Maaih deix ninh mbuo gorngv nziex, naaiv deix buo dauh bieiv naaiv nziex benx Yiutai Mienh oc. Zinh ndaangc ninh mbuo bun nzaanx mingh, zinh ndaangc ninh mbuo, wuov Mbaa^mbi^lon Zingh zuqc guaatv mingh, mborqv baaic naaiv ziangh hoc nziex ninh mbuo bun nzaanx mingh oc, ninh mbuo daaih I^saa^laa^en Mienh nyei oc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv taux loz-ngaengc buv nyei jauv nyei oc, ninh mbuo hiuv duqv loz-ngaengc buv nyei jauv. Gorngv Njoux Ziouv Yesu oc cuotv seix yiem haaix daaih, ninh mbuo hiuv duqv nyei nyungc oc. Maaih deix ninh mbuo yaac gorngv nziex ninh mbuo yiem naaiv Eastern wuov bung daaih oc, benx zaah lungh ndiev nyei mienh fai zaah hleix mangc nyei mienh oc. Fai nziex Tin-Hungh zungv bun ninh mbuo lengc jeiv nyei hiuv duqv taux naaiv Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc nyei oc. Maaih deix zaah sou nyei mienh fai Janx naaiv, ninh mbuo gorngv taux nziex naaiv deix guaix gorqv fin-saeng yietc dauh yiem nyei bung daaih, daaih taux gapv zunv oc. Mv zeiz juangc norm dorngx. Maaih deix ninh mbuo zaah sou mienh ninh mbuo hnangv naaic gorngv oc. Mv baac mv hiuv dingc. Ninh mbuo se benx div yietc norm baamh gen nyei mienh nyei oc. Naaiv deix mienh yiem go haic daaih nyei oc. Yaac daaih lauh nyei oc, daaih lauh nyei cingx taux naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei oc. Ninh mbuo yaac zieqv duqv Yesu benx Njoux Ziouv nyei oc. Daaih yiem Matv^taai Sou wuov, mbuo buatc ninh mbuo, mbuo buatc Matv^taai Sou naaiv gorngv nyei waac-beiv fangx naaiv oc, waac-beiv fangx naaiv. Yesu se benx hungh gunv nzengc tin-dorngh caux baamh gen oc. Maiv daan Yu^ndie Saengv hnangv nyungc. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Ninh nyei maa se, nyei mbuox se heuc Maa^li^yaa naaiv oc. Mbuo buatc Yosepv gorngv ziangh, gorngv ziangh Maa^li^yaa, mv baac ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix oc, maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, maiv gaengh dorng jaa mbenc hnaangx nor, maiv haih caux doic bueix nyei, ninh mbuo nyei leiz, I^saa^laa^en nyei leiz oc, maiv haih caux doic bueix. Ninh mbuo nyei leiz-fingx hnangv naaic. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh mingh taux Maa^li^yaa wuov mbuox Maa^li^yaa, Maa^li^yaa aac, baengh orn nyei saah? Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac liemh zeih hnyouv huaang nzengc oc. Ninh zungv hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaic gorngv mbuox ninh mv bei. Fin-mienh aengx gorngv mbuox Maa^li^yaa, Meih maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Meih oix tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Yesu eix leiz se Njoux Ziouv oc. Ninh duqv zoux hlo yaac duqv heuc benx yietc, benx yiem hlang jiex nyei wuov dauh dorn nyei, wuov dauh dorn oc, yiem hlang jiex wuov dauh nyei dorn nyei oc. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh nzipc ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Ndaawitv, nyei weic oc. Maa^li^yaa naaic fin-mienh, Yie liemh maiv caux haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex. Hnangv haaix nor haih maaih sin, haih benx duqv nyei fai? Maa^li^yaa ninh naaic fin-mienh. Fin-mienh dau, Se yiem Singx Lingh daaih. Singx Lingh oix njiec daaih yiem meih. Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih nor. Hnangv naaiv, meih ziouc duqv maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv heuc Tin-Hungh nyei Dorn oc. Meih hnamv mangc gaax, meih nyei cien-ceqv E^li^saa^mbetc, mienh gorngv ninh gox haic aqv, biqv mi'aqv, maiv haih maaih gu'nguaaz aqv. Ih zanc ninh zungv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc aqv loh. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Maa^li^yaa dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nor aqv. Gorngv liuz naaiv deix waac, fin-mienh mingh mi'aqv. Mbuo buatc Maa^li^yaa aengx gorngv mbuox Yosepv, ninh maaih jienv sin aqv. Yosepv haiz liuz naaiv deix waac ninh gengh haiz hniev hnyouv haic oc, hniev hnyouv haic aqv. Ninh laaic duqv, Yosepv ninh laaic duqv Maa^li^yaa hnyouv maiv zingx oc, mingh hienx haaix dauh maaih sin fai maaih jienv sin naaiv, mingh hienx ganh dauh oc, nziex ganh dauh nyei gu'nguaaz. Mv baac Yosepv benx kuv mienh oc. Mbuo buatc Yosepv benx kuv mienh. Ninh benx mienh longx mienh. Ninh yaac hnamv haic Maa^li^yaa. Ninh ziouc hnamv cuotv i diuc za'eix. Da'yietv diuc za'eix ninh hnamv, ninh hnamv gorngv, Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux ni? Yie maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv, yaac zuqc zuangx mienh longc la'bieiv zong Maa^li^yaa daic. Da'nyeic nyungc, ninh yiem hnyouv hnamv, Yie sekv-sekv wuov beic ndiev tuix nqoi, Maa^li^yaa maiv zuqc dorng zuangx nyaiv, yaac maiv zuqc mienh zong daic aqv. Mbuo buatc mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor se hnangv, daaih hnangv ndo wuov Yosepv nor. Mbuo kungx laaic gorngv nziex Maa^li^yaa naaic mingh hienx ganh dauh hnangv, ninh ziouc haih hnangv nor maaih jienv sin oc. Zeiz nor maiv haih maaih sin nyei. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor, haaix dauh yaac hnangv naaic hnamv oc. Baamh mienh za'eix se ganh nyungc oc. Mbuo buatc mbuo baamh mienh maiv za'eix, mv baac Tin-Hungh ninh corc maaih za'eix nyei oc, maaih ganh nyungc za'eix. Mbuo baamh mienh nor hnamv daaih hnangv naaic hnangv, haih maaih ganh nyungc za'eix haih gorngv la'guaih maaih sin, sieqv dorn maaih sin aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh maaih ziex nyungc za'eix oc. Mbuo baamh mienh nyei za'eix se nzengc aqv, maiv hnangv zeiz haih hnamv duqv cuotv gorngv hnangv Tin-Hungh nor. Tin-Hungh bun, Tin-Hungh ninh maaih buo nyungc za'eix bun cuotv daaih oc. Ninh paaiv da'yietv nyungc ninh paaiv fin-mienh bun Yosepv mbeix mbeix oc, mbeix buatc. Ninh gorngv, Yosepv aac, meih gunv longc Maa^li^yaa zoux auv aqv. Maiv dungx gamh nziex. Ninh maaih jienv sin se Singx Lingh bun ninh maaih oc, bun ninh maaih daaih. Mv zeiz ninh hienx haaix dauh maaih nyei oc. Yosepv nyie daaih ziouc ei jienv Ziouv nyei fin-mienh mbuox nyei waac zoux oc. Mv baac ninh mbuo nyei leiz oc, ninh mbuo nyei leiz se oix zuqc mbenc liuz hnaangx zoux liuz cing-jaa ninh mbuo ziouc caux doic bueix nyei oc. Ninh dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh auv, mv baac ninh mbuo maiv nitv doic, maiv nitv doic. Taux Maa^li^yaa duqv naaiv dauh gu'nguaaz daaih, Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, eix leiz se Njoux Ziouv. Naaiv njaaux taux mbuo, Tin-Hungh ninh maaih ganh diuc jauv, ganh diuc jauv, ganh diuc za'eix cuotv. Maiv hnangv mbuo fin, maiv hnangv mbuo baamh mienh, maiv hnangv mbuo baamh mienh, maiv maaih za'eix hnamv cuotv nyei oc. Bun mbuo hnamv maiv taux nyei Tin-Hungh zungv, hnamv maiv zaaic nyei Tin-Hungh zungv zoux cuotv daaih oc, mbuo zungv hnamv maiv zaaic nyei oc. Yesu cuotv seix se yiem naaiv, hnangv jangx gorngv nor, yiem naaiv Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv oc. Wuov zanc se doix zuqc Helotv Hungh. Doix zuqc Helotv ninh zoux hungh nyei ziangh hoc oc, se maaih deix samx hleix nyei fin-saeng oc, samx hleix nyei fin-saeng, ninh mbuo yiem dong bung daaih, daaih naaiv, dorh jienv zingh nyeic daaih naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh naaiv oc, bun Yesu nyei oc. Ninh mbuo yaac naaic jienv daaih naaic gaax, cuotv seix daaih benx Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix oc? Mbuo naaic jienv daaih. Yie mbuo buatc, naaiv deix samx hleix mienh gorngv, yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc zimh jienv daaih lorz ninh baaix oc. Helotv muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix aqv oc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor gorngv, hnangv nor fiev jienv. Ninh mbuo douc waac sou, zinh ndaangc nyei sou fiev jienv oc, gorngv naaiv dauh Njoux Ziouv oix cuotv seix yiem naaiv Mbetc^le^hem. Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih bingx jienv naaic ninh mbuo oc. Bingx jienv longx-longx nyei naaic ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh wuov lengh nyei qongx, dengh nyei dorngx naaic, naaic ninh mbuo. Naaiv se ninh, Helotv ninh oix hiuv duqv gorngv naaiv dauh dorn, naaiv dauh gu'nguaaz naaiv yiem haaix oc. Ndongc yiem haaix dorngx cuotv seix, yiem haaix, ndongc haaix hlo nyei oc, hlo duqv ndongc haaix aqv. Helotv ninh oix hiuv duqv. Mbuo buatc Matv^taai da'2 zaang 16 yiemc mbuo gorngv wuov, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Mbuo buatc ninh gorngv fu'jueiv oc, mv zeiz gu'nguaaz. Fu'jueiv naaiv hlo deix nyei oc. Ninh mbuo yiem go haic, samx hleix mienh yiem go haic daaih. Daaih gorngv naaiv Yesu zungv hlo deix benx fu'jueiv mingh oc, mv zeiz gu'nguaaz. Hnangv gu'nguaaz naaiv, gorngv taux gu'nguaaz naaiv se faix, mv baac gorngv fu'jueiv naaiv se hlo deix oc, benx mv zeiz baby nyei, janx waac gorngv benx children nyei. Mbuo buatc Maa^li^yaa caux Yosepv ninh mbuo yiem naaic Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh mbuo mingh naaic faaux mienh houz, yiem Mbetc^le^hem Mungv naaic. Mbuo buatc Helotv ninh zien oix baaix Yesu nyei fai? Mv zeiz oc. Ninh maiv zien. Ninh gorngv jaav gorngv nduov deix samx hleix fin-saeng mbuox ninh hnangv ninh oix mingh lorz Yesu daix oc. Mbuo buatc naaiv Matv^taai 2 zaang 16 yiemc naaiv ninh gorngv, zien Helotv ninh gengh oix mingh baaix Ziouv Yesu nyei fai? Se maiv zeiz oc. Ninh se maiv zeiz zien oix baaix Yesu, ninh gorngv-baeqc nduov samx hleix mienh, samx hleix nyei fin-saeng hnangv. Ninh oix hiuv duqv gorngv Yesu yiem haaix oc, ninh oix lorz Yesu daic nyei. Naaiv deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem go nyei daaih, daaih lauh haic aqv, cingx lorz buatc Yesu oc, cingx lorz buatc Ziouv Yesu. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh mbuo nyei zingh nyeic daaih fongc horc bun Yesu oc. Ninh mbuo maaih jiem, maaih ndie-ndaang caux i-youh oc, ndiangx-zung wuov. Liuz ninh mbuo oix nzuonx aqv. Tin-Hungh ziouc box mbeix mbuox naaiv deix samx hleix mienh, heuc ninh mbuo nzuonx yangh ganh diuh jauv aqv, mv duqv mingh Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx aqv, nzuonx ninh mbuo ganh nyei deic-bung oc. Naaiv deix samx hleix nyei domh fin-saeng nzuonx, Tin-Hungh ziouc bun Ziouv nyei fin-mienh daaih aengx box mbeix mbuox Yosepv, heuc Yosepv jiez sin daaih dorh jienv fu'jueiv caux ninh nyei maa biaux mingh I^yipv Deic-Bung aqv. Yiem wuov zuov taux yie mbuox meih, weic zuqc Helotv oix lorz naaiv dauh fu'jueiv daix oc. Helotv ninh oix lorz Ziouv Yesu daix nyei. Jiex liuz lauh deix aqv, Helotv maiv buatc naaiv deix samx hleix fin-saeng naaiv nzuonx ninh wuov, mingh ninh wuov oc. Nor, Yosepv ninh ziouc qiex jiez haic aqv. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv deix samx hleix fin-saeng naaiv nduov ninh hnangv. Ninh ziouc qiex jiez haic. Ninh njiec lingc daix nzengc Mbetc^le^hem Mungv nyei caux huing gormx nyei dorngx nyei fu'jueiv oc. 2 hnyangx ga'ndiev nyei, 2 hnyangx ga'ndiev maengx nyei gu'nguaaz-dorn, ninh njiec lingc daix taux nzengc oc. Mv maaih yietc dauh nzengc. Ninh hnamv daaih hnangv naaiv zoux se daix zuqc Ziouv Yesu nyei oc. Dongh ninh naaic wuov deix samx hleix fin-saeng wuov gorngv, hnamv daaih Yesu se yiem naaiv se duqv 2 hnyangx ga'ndiev maengx nyei oc. Hnamv daaih ninh daix nzengc deix fu'jueiv nor, hnamv daaih daix zuqc Yesu nyei, ninh mbuo hnamv, Helotv ninh hnamv hnangv naaic oc. Mv baac fin-mienh, Tin-Hungh mbuox fin-mienh mbuox naaiv Yosepv dorh jienv Yesu biaux mi'aqv, biaux mingh I^yipv Deic-Bung. Hnangv naaic, Helotv haih lorz mv buatc, lorz mv buatc Ziouv Yesu daix oc. Naaiv deix sic cuotv daaih doix nzengc oc, doix nzengc douc waac mienh gorngv nyei, yiem wuov Ye^le^mi gorngv wuov, Ye^le^mi Sou wuov, Ye^le^mi Sou gorngv nyei waac wuov. Ninh gorngv haiz mienh yiem Laamaa Zingh mbiouh-mbiouh bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv, Helotv daix nzengc ninh mbuo nyei dorn mi'aqv. Se hnangv naaic oc. Ninh mbuo nyei dorn, Helotv daix nzengc, huing gormx nzengc, deix laangz haaix ndau ninh mbuo lorz nzengc, faanh dorn hnangv daix nzengc hnangv nor, daaih mbu'ziex buonc mienh yaac nyiemv nzengc, mbiouh-mbiouh nyiemv. Helotv gamh nziex haic yaac nzauh heix oc. Naaiv dauh siang-cuotv seix naaiv dauh gu'nguaaz Yesu naaiv haih gunv ninh nyei weic oc, haih gunv ninh nyei weic, haih zorqv ninh nyei weic. Hnamv daaih maaih hnoi haih zorqv ninh nyei weic nyei, ninh hnamv hnangv naaic. Mv baac ninh hnamv dorngc mi'aqv oc, ninh hnamv dorngc mi'aqv. Ninh gengh hnamv dorngc go haic oc, maiv bieqc hnyouv yietc deix Yesu daaih nyei mouz deic oc. Yesu daaih nyei mouz deic, Yesu ninh maiv qiemx zuqc Helotv nyei weic oc. Ninh oix benx Helotv nyei ziangh maengc nyei, ziangh maengc hungh. Ninh oix benx Helotv nyei ziangh maengc hungh. Ninh oix bun Helotv hiuv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se Yesu ninh ganh aqv nyei. Ninh oix bun Yesu duqv, Yesu ninh oix bun Helotv duqv yietc liuz ziangh maengc, mv baac Helotv mv bieqc hnyouv laaic duqv Yesu daaih nzaeng ninh nyei weic oc. Zinh ndaangc Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv oc, oix cuotv naaiv dauh hungh tengx Yiutai Mienh gunv I^saa^laa^en Deic-Bung oc. Yiutai Mienh yaac fih hnangv nyei maiv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei hungh oc. Yiutai Mienh, Jews naaic, ninh mbuo corc zuov jienv ganh dauh, ninh mbuo laaic duqv ganh dauh, aengx ganh maaih dauh daaih benx ninh mbuo hungh oc. Ninh mbuo corc zuov jienv nyei. Laaic duqv yiem gu'nguaaic lungh, dorh jienv hanc maaz hanc lingc njiec daaih gunv naaiv baamh gen nyei oc. Mv baac Ziouv Yesu ninh hnangv naaic oc. Maaih deix naaiv Orthodox nyei jiu-baang corc zuov jienv oc, ninh mbuo laaic duqv gorngv Ziouv Yesu naaic yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih maaih hanc maaz hanc lingc daaih gunv naaiv baamh gen daaih tengx ninh mbuo oc. Mv baac Ziouv Yesu nyei za'eix hnangv naaic. Ziouv Yesu nyei za'eix corc daaih taux nyiemc suei, nyiemc mau bun mienh zoux hoic ninh oc, zoux hoic ninh. Hnangv naaic nor ninh mbuo corc se mv zieqv Ziouv Yesu gorngv benx Tin-Hungh nyei Dorn oc. Se maiv maaih ganh dauh oc, maiv maaih ganh dauh hungh aqv, se Ziouv Yesu ganh benx hungh aqv nyungc. Mv baac deix Yiutai Janx ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo laaic duqv ganh dauh corc zuov jienv oc. Maaih deix yaac gorngv oix zuqc maaih mengh dauh mengh hoc nyei butv-zoih mienh cingx longc ninh haih zoux hungh, cingx longc ninh zoux hungh nyei. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv Yesu naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Yesu naaic ninh mbuo hiuv duqv Yesu benx haaix dauh. Yesu se benx ndiangx-zaangc, ndiangx-zaangc nyei dorn, benx ga'naaiv doh naanc, fu'jueiv doh naanc hnangv oc. Hnangv naaic ninh mbuo mv oix sienx oc. Hnangv naaic ninh mbuo mv oix sienx, mv oix muangx Yesu nyei waac. Mbuo buatc ziex dauh ih zanc yaac fih hnangv nyei, zinh ndaangc nor ziangh hoc yaac fih hnangv oc. Hnangv mbuo mienh jomc mienh nor, mbuo gorngv nyei waac mv maaih qaqv, mv maaih hanc maaz oc, gorngv mienh mv oix muangx. Butv-zoih mienh nor, gorngv mbu'ziex joux waac benx ndie nyei oc, ninh gorngv. Mv baac mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv, ei Ging-Sou gorngv, mv gunv mienh jomc mienh, doh naanc mienh, ninh ei jienv naaiv Ging-Sou gorngv se zien haic, longx haic nyei oc. Gorngv longx jiex butv-zoih mienh gorngv nyei waac oc. Ninh gorngv zien aqv. Butv-zoih mienh gorngv, maaih deix ninh mbuo gorngv jaax-waac mv baac ninh mbuo funx zien nyei oc. Yesu naaic ninh mbuo oc, se hiuv duqv nyei. Naaic ninh mbuo naaiv, naaiv deix mienh se hiuv duqv Yesu benx ndiangx-zaangc nyei, hnangv naaic ninh mbuo mv oix muangx Yesu. Gauh camv se dongh juangc laangz mienh, juangc laangz mienh wuov nor, ninh mbuo gauh mv oix muangx oc. Ih zanc yaac fih hnangv nyei. Maaih deix juangc laangz mienh mbuo hiuv duqv mbuo longx nor, mbuo zungv mv nangc oix muangx mbuo. Gorngv mbuo mv maaih mengh dauh mengh hoc aqv, gorngv nyei waac nor zungv nangc oix muangx. Dongh maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv muangx oc. Maiv gunv ninh mbuo gorngv jaax-waac mv baac benx zien nyei. Hnangv naaic nor mbuo zuqc tiuv deix oc, mbuo zuqc tiuv, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc tiuv. Haaix dauh butv-zoih mienh, mienh jomc mienh baac, faaux ninh gorngv zien nor mbuo muangx, gorngv jaav nor mbuo mv muangx, gorngv mv zien nor mbuo mv zuqc muangx nyei, mbuo mv zuqc ei ninh zoux nyei oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh bun domh zingh nyeic mbuo se dongh Ziouv Yesu benx wuov zingh nyeic bun mbuo. Heuc bun mbuo zuqc, bun mbuo maaih qangx. Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv goiv hnyouv, bun Ziouv Yesu daaih tengx mbuo, bun mbuo maaih qangx duqv goiv hnyouv, maaih chance duqv goiv hnyouv, daaih caux ninh horpc hnyouv oc, caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se zingh nyeic, Ziouv Yesu nyei zingh nyeic, Tin-Hungh zingh nyeic oc, bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv, bun mbuo haih duqv caux ninh yiem tin-dorngh. Da'faanh sienx kaux ninh yaac ei jienv ninh waac zoux nyei mienh nor ziouc duqv njoux nyei oc. Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen cuotv seix se weic njoux mbuo. Ninh aengx daic weic njoux mbuo, bun baamh mienh hoic ninh, dingc ninh nyei zuiz. Ninh zungv maiv maaih zuiz oc. Mv baac baamh mienh funx ninh maaih zuiz, hnangv yietc dauh zuiz-mienh nor, dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax oc. Meiv Guoqv deic-bung naaiv, ninh mbuo ei jienv oc, Ninh mbuo Janx naaiv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Hnangv naaiv ninh mbuo ziouc maaih hnyouv hnamv taux. Ninh mbuo yaac hnyangx-hnyangx, bun cing hnyangx-hnyangx naaiv ninh mbuo yaac maaih Christmas nyei hnoi oc. Bun ziangh hoc mienh fai bun zingh nyeic mienh oc. Meih guoqv deic-bung naaiv mbuo mbenc ziangx mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix naaiv mbuo mbenc ziangx. Hnyangx-hnyangx bun Christmas nyei zingh nyeic mbuo nyei mienh muoz doic, bun mbuo nyei doic hmuangv doic la'haaix oc. Hnangv Tin-Hungh bun Yesu mbuo benx zingh nyeic nor, yaac hnangv wuov deix buo dauh guaix gorqv fin-saeng nor, dorh jienv zingh nyeic daaih bun Yesu nor. Hnangv naaic, mbuo yaac oix bun zingh nyeic mbuo nyei hmuangv doic hnangv naaic. Yesu se maiv zeiz kungx benx zaangc nyei ga'naaiv hnangv oc. Yesu ninh se mv zeiz kungx benx zaangc nyei ga'naaiv. Yesu se benx Tin-Hungh yaac benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh nyei. Hnangv naaic sienx Yesu se mbuo ganh gorqv-mienh ganh duqv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc sienx oc. Maiv zeiz ganh dauh sienx daaih haih tengx ganh dauh oc. Mbuo ganh sienx daaih haih tengx mbuo hnangv. Mv zeiz ganh dauh haih zoux tengx ganh dauh oc. Mv zeiz yie mingh zoux leiz-baaix aqv, haih tengx duqv ganh dauh, haih tengx duqv nyei auv fai tengx duqv nyei nqox, mv zeiz. Gorqv-mienh ganh mingh duqv, gorqv-mienh ganh duqv hnangv oc. Hnangv naaic gorqv-faeh nyei oc, Tin-Hungh zoux daaih gorqv-faeh, nzauh baengh fim nyei oc. Se gorngv mbuo ganh dauh bietv bun nor, gengh weic haic aqv oc. Ganh dauh bietv bun nor, wuov deix ganh liuz zungv mv buatc yietc dangh nyei oc. Hnangv naaic mv zien nyei, ganh dauh bietv bun naaic se mv zien, mv zien Tin-Hungh oc. Zien Tin-Hungh naaic oix mbuo ganh gorqv-mienh ganh lorz. Hnangv naaic cingx daaih funx mbuo ganh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei oc, zien lorz Tin-Hungh nyei oc. Mbuo ganh gorqv-mienh ganh lorz gorqv-mienh nyei buonc nyei oc. Mbuo maiv haih zoux weic ganh dauh. Maiv hnangv mbuo zaangc mienv wuov oc, bun sipv mienv mienh, guaih caux jai caux dungz nyei ndau gorngv waac, mbuo mingh ti deic wuov, mbuo laaic duqv gorngv ninh haih tengx duqv mbuo, tengx mbuo, mbuoqc mienv haih tengx mbuo hnangv nor. Tengx caux jai caux dungz gorngv hnangv, jai dungz naaic daic mi'aqv, daic mi'aqv, daic daaih hietv njiouv guaih caux ninh mbuo gorngv hnangv, duqv gorngv hnyouv zungv hiuv oc. Naaiv deix waac naaic, Janx-Kaeqv waac, sipv mienv waac naaic, ninh mbuo Janx-Kaeqv waac loz-loz deix deix mbuo gorngv hnyouv naaic Janx-Kaeqv waac, gorngv Guangv Dong waac fai wuov India waac la'haiz gorngv benx sipv mienv waac hnangv. Ninh mbuo za'heix mv zeiz maaih mienv nyei waac oc. Ganh benx daaih. Zaangc miuc wuov ninh mbuo dorh India nyei waac la'haiz dingh nyungc waac oc, daaih benx ninh mbuo nyei miuc nyei waac la'haiz. Gorngv hnangv naaiv gorngv dingh nyungc waac se mbuo ganh mv hiuv duqv oc, mbuo ganh mv fingx hiuv duqv laaic duqv naaic ninh mbuo se gorngv mienv nyei waac nor. Za'heix ganh fingx ninh mbuo hiuv duqv naaiv loz-loz deix deix hiuv duqv gorngv hnyouv nyei oc. Hnangv naaiv ninh mbuo nduov yietc doic nduov jiex yietc doic hnangv. Hnangv nor ih hnoi setv mueiz nyei waac bun mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh se benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz nyei oc. Zieqv duqv mbuo ganh, zieqv duqv Ziouv Yesu nyei en ndongc haaix hlo nyei oc. Weic haaix diuc Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen nyei oc, mbuo zuqc hiuv duqv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu bieqc naaiv baamh gen. Ninh yaac bieqc baamh mienh m'sieqv dorn nyei ga'sie gu'nyuoz oc, diev kouv bun mienh, bun baamh mienh yungz ninh. Se weic zuqc ninh hnamv haic mbuo baamh mienh oc, ninh zoux hnangv, ninh zoux hnangv naaiv se bun cing ninh maaih hnyouv korv-lienh mbuo, ninh maaih hnyouv hnamv haic mbuo baamh mienh. Ninh yaac maaih nyiemc faix nyei hnyouv, maaih nyiemc faix nyei hnyouv, siev jienv njang-laangc nyei kuh yiem nyei dorngx njiec naaiv baamh gen daaih tengx mbuo nyei. Cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen benx mbuo baamh mienh, se oix tengx mbuo baamh mienh. Yiem naaiv, ninh yiem cuotv seix mv zeiz yiem wuov kuh yiem nyei dorngx, wuov yiem domh zingh wuov butv-zoih dorngx ninh yiem Maa Laanh la'hlopv nyei dorngx oc, cuotv seix. Hnangv naaic ninh oix bun cing mbuo, heuc bun mbuo maaih nyiemc faix oc, maaih nyiemc faix hnangv ninh nor. Ninh se zoux nyungc zeiv, bun mbuo maaih nyiemc faix nyiemc mau nyungc. Mv duqv zoux ndau wuov maaih ceng-hlo nyei jauv oc. Oix zuqc maaih nyiemc faix nyiemc mau nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv nyungc. Hnangv naaic ih hnoi Ging-Sou mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, hnangv dangh mbuo maaih